Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Huwebes kita, Marso 18, tuig 2021. Aksyon Hotline! Katahom sang silak sang adlaw, karon nga aga, hopefully, way na naman sang masulit o kung hindi na naman magatupa ang ulan diri sa aton sa Metro Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kay kahapon apisar nga puwerti kapaang sang tiyempo sang temprano pa, pero kibot kita pagkahapon may ara sang pagtupa sang madamol nga ulan, although ti waygin man maglawig, pero ti ini siya nagbasagid sa matanom mo kag liwat nga nagdula sa mga yabok sa dalanon. Aksyon ar Tayhopon checking in, tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Nagaabi-abi gid kita sa magkaaksyontang nga nagamonitor na via Facebook Live, amo man sa YouTube. Nagamonitor, nagasunod sa tanan nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Sa mga OFW nga mga Ilonggo, nga sige ang suporta diri sa aton sa Aksyon Radio Bacolod. Thank you so much sa inyo padayon na pagsakdag. Padayon man nga magpadala sang inyong mga mensahe sa available nga comment section. Pwede ka mo dira na magkapadala sang inyo mga mensahe. Kag sa mga kuan mga Pinoy nga nangin residente o kon nagaista na sa ibang nga magkapungsuran, importante mga Ilonggo nga magka-intsyende diri sa aton nga pagpangalagad. Salamat gida sa inyo padayon nga pag-share, pag-like, pag-support sa Aksyon Radio Bacolod. And of course, why naton ginagkalimtan ang magka-aksyon ta diriya sa palibot sang Negros Occidental
sa area sang Bacolod, dira man sa Panay, nga nagamonitor gid every morning or sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid sa inyo ha, padayon nga pag-suporta. Hotline. Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan, oy ang Metro Bacolod kahapon nakibot kita right after nga may ara sang surge or nagtimbuok na naman liwat ang cases sang COVID-19 as of 8 p.m. kagabi, no, or prior sa 8 p.m. na aton nga interview sa kay Executive Director sang EOC kag City Administrator Ang siling niya at 8 p.m. kagabi among deadline sa pag-submit, no, sang mga laboratorio sa record sang naging resulta bala sang ginapatigayon nga RT-PCR test sa pila ka mga Bacolod nun. Damo kahapon ang mga local cases sa Bacolod City, naglabot sa 17. May mga ara pang LSI kag apor, no, nga nagdugang sa listahan sang Metro Bacolod. Tisiling ko basi balakon until 8 p.m. kagabi nadugangan pa atong record sang cases for Bacolod City. In other words, ang natabo after sadto nagkandak gilayon sang extraction. No, kaya mo na ang normal mo nga process. Once nga may magwa nga positive cases, may ara sang extraction team kag ini-headed by Mr. Ernie Pineda, nga mo na silang nagakadtogid sa mga puluyan sa mga individual nga naga-positive kag sila ni ang kuha, no, sang mga residente dalon ina sila sa isolation facilities. At least kahapon, luwas iya sa extraction team, siling ni City Administrator Ang activated man gilayon, no, ang mga contact tracers sang Bacolod. Ti may ara nga daan sang ginhire mo ang DILG nga mga contact tracing team or personnel nga mo ning ginaswelduhan balas sang DILG galing kay Kumo Bacolod sa malawig-lawig nga tiyempo zero gani kita mo, nag single digit kita, ti way masyado trabaho atong contact tracer nga ginhire. Gin training sila for education or information and education campaign. Abot ano matabo sini basi kun gin recall inisla ginpatawag liwat agud nga magkandak sang ginatawag nga contact tracing sa mga nagpositibo nga bag-o sa Bacolod City. Ano pa ang mga balita nga aton natutukan karon nga aga? I-check taman na dugay-dugay ang update kay at least kahapon kundi ginahulat pa sang LTFRB ang executive order ni Governor Eugenio Lacson, ang green light coming from the province of Negros Occidental, kundi plano nga i-resume o ang resumption sang biyahe sang mga buses nga nagapadulong kag nagabalik sa Bacolod from Bacolod to Zamboanga, Bacolod to Dumaguete, Bacolod to Cebu. Ini nga mga ruta vice versa. Malawig na nga tiyempo nga wala inigintugutan, no, nga baka biyahe in the sense nga delikado no, delikado para sa mga pagpasulod sang mga buses karga ang mga pasahero coming especially from Cebu nga kung naibaluan niyo puwerte ang record or puwerte kadamo sang cases dito liwat sa Cebu. Ang Zamboanga daw hindi gid man niya, no? Ang Dumaguete City medyo nagtaas man last time to ang cases nila. Now, bangod nga ang tinutuyo mabuksan ng ekonomiya, which is really a good plan of the government and even the National IETF, amo na gani nga
nagatingwa sila nga kunta ni may uniform na lang nimo sa bilog nga Negros, bilog nga Pilipinas. May uniform na lang kunta ni ang travel guidelines. Ang gusto matabo kunta ni sa national government pagi sa national IATF nga kon mahimo itugutan na lang kag inibala kundi ang isa gid nga daw ang hindi na gid mapunggan amo ang pag-quarantine sang mga naga-travel, nagapadulong sa every LGU. Ti ko nang tawon ta, amo ini nga mga area, na? Amo ini nga mga amo ining apektado man ang mga nagabiyahe nga nagakarga pasayro mong nag-okay na sigaw ba? Iliog lang sa tawag eh. Aksyon Hotline. Tigaling kay ang pag-open sang mga ruta, especially like for example buses. Ti kundi magkarga pasayro na especially commercial nga mga passengers, no, coming from Zamboanga, Cebu, and Dumaguete City. Ti kun amoning sitwasyon ang pamangkot di ano kay strikto nga ipatuman sang provincial government. Ano ang mga requirements? Ariyo, attention kamo kay kabalo ka. Damo nga monitor mo. Kang nagapamangkot, siniking ibando atat-atat na mag-travel sa Dumaguete. As a matter of fact, si Aksyon Edin may plano nga maglagaw to sa Dumaguete. No? Sini nga Holy Week. Ang iban gusto magkadto sa Cebu. Kabalo ka, ano ganito, Simala to sa Aksyon Edin, no? Sa Simala, no? Ganda damo nagkaladto da. Aksyon Hotline. Pero i-check tani for the public consumption and for the public information so that may baluan nyo kung ano ang mga guidelines ini. Since nga ang balita nga titugutan na mo ang pagbiyahe. Ting Cebu, grabe itong mga cases nila last time. In fact, amo na gani nga siling ko ang sa Manila gani may mga localized lockdown mo nga ginapatigayon because of the surge or hinali nga pagtaas sang cases sa COVID-19. Aksyon Hotline. Ugaling lang kay hindi na mapunggan because luyag sa national government ngang ekonomiya ta magbangon amat-amat kag paagi sa pagalog sa pilag ka mga regulasyon ti alaw mga biyahe katulad sini. Pero ariyo para sa tanan nga nagapamangkot di kay after ini na balita do na mo interesado siling ko damo mabiyahe na padulong sa Cebu. Damo na gusto magbiyahe magapadulong sa Dumaguete. Amo man ang mga nagaplano nga magkadto dito sa Zamboanga. Online sa hotline. Online sa hotline. So para maklaruhan kita kay kahapon sa interview naton kay LTFRB Regional Director Richard Usmeña, siling nga gahulat lang ko kung nanugid ang update gikan dira sa Negros Occidental. And joining us this morning is Governor Eugenio Josibong Lacson para nga mag-update sa aton kag sa mga nagapamangkot na at least mag-clarify naton. Gov, good morning. How are you? Good morning. Good morning, Aksyon Art at sa mga nagpapamingaw subong may kontak kanina tanan. Salamat gid no kabalugig ko damo taga Negros Oriental sa aton somewhere in Basay nga malabutan signal namon nga naga-monitor gid. Gov, gusto namon i-check ay kay number 1 damo kami nabaton nga mga palamangkutanon diri umpisa pa kahapon. Is it true ang opening o kung ang biyahe sa mga buses from Zamboanga to Negros vice versa, Cebu and Dumaguete will be opening soon? San o gini siya i-allow Gov kag bala confirm ni nga i-allow na sila? Well, ang basis ang request ng Balyakar is Executive Order number 21-18 no sang provincial government no where we adopted the salient points no of a uniform travel protocol under resolution number 101 no sang IATF. And because of that, nag-request sila for an endorsement letter of support directed to the LTFRB Region 6. So, after dila pa ng pasubong, no, I've asked Provincial Administrator Attorney Ray Diaz to sit down with Balyakar
Because very clear man executive order natin on number 21-18 is that all passengers coming from outside of Region 6 has to present a negative RT-PCR result. So how ang question ko lang is how can Valyacar assure us that all of their passengers coming from outside of Region 6 will be able to present a negative RT-PCR result? Because the last thing we want is that these transportation companies, whether airline, whether shipping, or whether by land, will be carriers of positive COVID. We don't want that. Okay, Aksyon Art, very hard to make this decision because I know mabudlay mag RT-PCR dito sa, let's say, sa Manila. Okay, I understand it's expensive, but we are trying to protect our province. Okay. Look what's happening in Manila. It cannot be denied na at one time nag 5,000 naman for the day, and then if you listen to the experts, which more often than not are correct, it can reach up to 8,000 per day. Okay. Within this month. So how can we just say, oh sige, come back to Negros, bahala na? We cannot have that attitude. That Okay. is why we really requested for a RT-PCR negative. And Aksyon Art, mas mabudlay i-monitor if ang travelers will come in by land. Mas mabudlay. Lain-lain na terminal no? Correct. Unlike kung sa shipping and sa airport, this only kahapon sila i-monitor. Pag-abot nila, aradayon ng mga tao no? Pero kung sa by land, tapos lain-lain pa na terminal, how can we monitor that religiously or effectively, no? Valyacar has to convince us, no, that they have a system that is almost foolproof, that they will be able to avoid carrying positive COVID passengers. I see. So in other words, ulaton ta pa ini kung whatever will be the result of the meeting upo diya kay Attorney Refrando Diaz and management of Valyacar. Yes. I already given that responsibility to Attorney Diaz because ang nag-request man is their COO. So I felt that same level. Our provincial administrator will be the one to negotiate with them. Yes. At least nakita natin that your administration is really concerned on the possible effect or possible nga pagtaas liwat sa cases. That is why nga nangin mahinalungon kita nakaantos gani kita nga more than 1 year na ni. Then kung halugan na tuod, dinali dinaguso, kita mangyapon masakripisyo diri sa local gov? That is correct. We don't want to go back to that months where nag-spread ang local transmission. Subong, yes, there's local transmission, pero nupo siya. No? We brought that down already. But if you can recall, certain months last year, ang problema nato is local transmission. And it's harder to control pag local transmission na. And that is what we're trying to avoid. And last month, we were down to 58 active cases. COVID Correct. positive. Yes. Now we're up to 170 again. No? And most cases, these are LSIs coming from Cebu and Manila. So how can we be lenient? We cannot be lenient, no? So we're exerting every effort to try to prevent, Yes. The spread of COVID positive here in the province. It's difficult, but
we will not just let down our guards. Aha. Gob, with this latest subong nga mga development, Bacolod City gani golpeada man nag 25 kapon record nila. And ang Negros, I understand, kandoon nila lang kag Salvador ang wala sang active case. Ano ang matugon mo, Gob, sa mga Negrosanon nga nagamonitor this morning, especially sa pumuluyo nga basi malipat na ang laom nila kay ang vaccination program nag-kick off o nag-start na abi nila kung pwede na katag kumpiyansa. Anong imo panugyan for Negrosanon, Gob? You know, if you look at the statistics, the country has already reached over 600,000 positive cases. But, we are a population of what? 110 million. Mm-hmm. So wala ganito 1%, okay? Okay. Na ikot ang COVID. So meaning to say, what if at this point in time, we have survived COVID, meaning we have never gotten infected by COVID, then continue to do what you're doing, okay? Do not be complacent. Vaccine is here to protect us, really, no? But we still have to continue doing the health protocols, no? Face masks, face shield, distancing, common sense lang yan. Okay. If it's a place na kadamo tao, avoid it, no? Avoid it. Go back to that place some other time, no? So, wala lang, let's not be complacent, and let's continue to observe, no, health standards. Aha. Gob, thank you for having you this morning, and halong gid permi, salamat gid sa time, kag God bless sa imo. Thank you, Aksyon Art, for this opportunity. Salamat gid. Good morning. Good morning. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Pulaton ta ang mangin resulta kay ti si Attorney Refrando Diaz, no, Provincial Administrator. Amo ni siya ang in charge gintugyanan subong to sit down with the management sang Vallecar Transit Incorporated because sila man lang mo ang may biyahe sa sining nga mga areas. Now, siling ni Governor, siling hindi ta pwede nga mangin complacent o complacent inablang mo tamalon, halugan mo, pagustuhan mo na lang, kag hindi ka mag-require, halimbawa, sang RT-PCR test, what if kon ang isa ka bus karon butangan mo pa sang pag-regulate dira nga may ara sang social distancing compliance. Butang mo pa nga may social distancing, laka-laka ang pasahero, coming from Cebu. Now, husto na nga kon pag-abot ni sa Negros, mayo kon ang tanan sa isa lang ka terminal manaog na. No? Kay ti kunalin ka sa Cebu, damo na na nga terminal kag destination nila or point of destination. Ti ano ang mga i-set up diri? Ang himuon bala? No, sang Vallecar Transit Incorporated Management kay ginpamangkot ko kahapon, ang LTFRB, sir, anong guidelines sini sa National sa Department of Transportation? No? Wala man niya sang gin-advise sa ila because ining nga mga regulation, trabaho ni siya sang Regional Interagency Task Force kundiri sa region nga mga concern. Ti asto kung saan o matapos, asto kung saan ni siya matigayon ang pag-istorya hanay ni Attorney Diaz and the management of the Vallecar Transit Incorporated that we do not know. Why pa kita kay balo kung saan ini madayon ayhan ang pagbiyahe sang mga rota sang bases sa sining magin-mention ta. Right, tabi si Ma'am Jade Taugan kon balanano may mga ara na na-set up, may mga template o may ara na mga plano sini ang Vallecar Transit because antes ni sila siguro nga mag-istorya sa kay Attorney Refrando Diaz, sigurado ni nga
may ara naman na sila, will equip naman sila sa mga plano nila mo. Actually, diri sa aton sa Negros, gaga-comply. No? Nagligad to, may mga pasero, tigaling pasero, away giman kung kaisa, sorry to say that, pero hindi man tanan. Or depende man na sa naga-onboard sa bases. Why ko obligasyon tayo? Okay na ko tayo. I-check ko na yung balaw kay Ma'am Jade, kay tisiling ni Gov Lacson, tinga ito, gyan tara kay Provincial Administrator Attorney Rifrando Diaz, ang pag-istorya, pagpakigsugilanon sa management sa Vallecar Transit Incorporated, pero kung nang taon tabla to, dami na dyan mo nga ma-open na ang mga ruta katulad sini. Pero may mga plano na ni, na preparahan na ni sa Vallecar Transit in case ginman nga mag-open na siya. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Ma'am Jade Cibalios, ang Public Relation Officer, kag draman sa Legal Department no, sang Vallecar Transit Incorporated Management. Ma'am, how are you? Good morning. Mayong adoption at no, subong nalipay kita no, tungod may mga development na sa ginahangyo sa provincial capital. Aha. Galing way pagid schedule, ma'am, no? Nga inang formal communication, naging padala sa inyo da nga ma-set in si Attorney Diaz or siya ang nagpatawag sa inyo, and then to discuss all the matters and concern about the resumption or possible resumption of trips. Actually, no, may letter kami nga din padala dito sa ila, asking for the approval sa mga ruta nga gusto namon na pati nga biyahe na kami. So, araan Dumaguete, ang Canlaon, ang Zamboanga, kagang Cebu nga ruta. So, after na nga ma-aprobahan na dito sa mayor, kanara ng letter, may approval na sa letter, so dan-on na siya namon sa LTFRB para sa special permit. So, after the approval sa LTFRB sa special permit, that's the time na nga, i-hikuto na namon ng tanan ng mga requirements para sa mga necessary documents para sa pagbiyahe. Aha. Galing isa guro ka challenge di ma'am, especially sa mga biyahe nga units, especially kung halimbawa Zamboanga, no, for that matter, in Cebu, since nga limited lamang kang mga bus nga magabiyahe, di amo ning isyuhan sa LTFRB sa special permit, hindi ayan nga may mga adjustment or possibly mahal ang plete since nga may patuman social distancing and all? Yeah, along with it, no, sa approval sa LTFRB sa special permit, i-attach na ang bagong fare matrix. So, amo pa na, sa as of now, hindi pa kami kahambal kung pila ang lugang tungod na why pa sa amon mga kamot, no. So, ang bahin sa preparations manamon, with the approval of the governor, ma-meeting kami sa mga natungdan ng mga local officials, sa mga mayors, sa mga concerned na mga cities and municipalities regarding sini sang amon nga pagbiyahe, paglabay dira sa ilang mga areas. So, may mga pagabuhaton, kami nga measures, no, ma-coordinate kami sa mga local mayors, sa LGUs, para nga at least bala, with coordination, ang tanan namon nga ginagiho, no, nga hindi lang nga basta ginaprubahan na kami, okay na gason. So, may mga measures, kami nga pagabuhaton, no, aside sa existing na nga health protection na ginapatigayo namon, like ang social distancing gyapon sa sulod sang bus, ang no face mask, no face shield, no ride na siya, kag ang mga measures pagit nga dapat pagapatigayon no pagigani may isa pagit ang LTFRB sa ilang memorandum circular mga gipatigayon nga sa sulod sang bus wala dapat sang kaon. So, hindi ka kakaon sa sulod ng bus. May mga amo sina, no? Kami sa halin pa sang last year, pag-implement na sa mga measures, gin-stricto man na namon, gin-patigayon, no? So, so far, wala man kami sang violations when it comes sa mga health protocols na ginahangyo sa aton sang NITF. So ang sa subong lang tungod nga ari naman gid siya, and I think na aprobahan naman gid sang ni Governor Lacson ang ining
ang ining ang letter namon, no. So kami may mga extraordinary measures man kami nga pagabuhaton, no, para lang ang pagbasol hindi makadto sa amon. So that's why mga gani nga meeting kami sa mga LGUs para at least mabuligan kami nila kay hindi malangin namon concern ang pag-open, no, ang pagpatigayon na sang pagbiyahe sa guwa sa Bacolod. Concern man ni siya tanan sa riding public, no, nga nagakinahanglan nagit nga makabiyahe, makahalin sa Cebu or diri from Bacolod. So kami ako, no, whatever nga mga measures nga ipatigayon sang provincial government, i-comply man na namon. Gani man. Akabalo ka ma'am, ang isa giblasang daw, sila ko hindi ko na ma-appreciate nga balakar transit or series ang pagtawag. Kay singuna ya pag sakay ka kapin pa kung hindi aircon, non-aircon ang masakyan mo. Singuna ya pag labay sa mga terminal or ana magkwanda sa mga cruising, may kakabit gulpiada nga magsinggit. Oh, piya man ni popcorn. Subong daw mo na di ka nakbati sinaya, hindi naman pwede mo, no? Actually, ginkuha tanana nga practice. Even gani, ang mga nagabaligya na bala sa terminal nga magasaka sa bus, kag magabaligya, why tanana alaw. Kay pagsaka sang pasahero, ang tendency na isang pasahero nga mangin komportable siya, mapahuway siya. So sometimes nagaka-disturbo, no. So why tanana ginaalaw. Even ang ang pagwali sa sulod sa unit nato, no. Kay hindi naman na siya prohibit naman na siya, no, kay may mga may mga pasahero nga nagareklamo. Pagkatapos pangayuan na sila sa dason. So kami akon ang interest sang riding public amo na yang amon nga ginapati kay ari lang kami diriya para maghatag sa ila ng maayo nga serbisyo, no. So akon anong makapaayo sa riding public para sa tanan, amo na yung buhato namon, amo na yung implement sa management ng Balakar. Yes, ma'am. Kagati siguro may mga plan naman ka muna on how also to ensure nga ang inyong mga personnel, like for example, driver, ang conductor, ang mga personnel nga nag-duty, nga ti mapaiway man sila nga wine tagi na pangayo karon basi may mag-positive doon nga passenger basi mabutang ba sa delikado, may mga plan naman ta na iya, ma'am, no? Actually, ang sa amon, yung drivers, sa mga drivers namon, may ara na da siya area na sirado, ginada siya yan. So, may mga, may mga ginapatigayon kami sila, may mga materials man, mga ginahatag sila para maanan man sila, maproteksyonan sila bala. So, kompleto na, gina-stricto sa pagpatuman before sila maghalin sa sa terminal. Gina-check na sila kung kompleto na sila, no. Pag-abot na paghalin sa biyahe, pag-abot nila sa terminal, gina-disinfect na din ang mga units. Sige, so action art, no, sa pagbiyahe na ni sa hopefully by next week makatigayo na kita, no, kay i-facilitate man gini siya namon para matigayo na kay kadamo na balasang nagapamangkot kung saan ko nagit ang biyahe. So kasi nga week posible hindi ta pa na mapatigayo na kasi alang-alang na ang oras kay hindi ta man gusto nga dali-dalion. Gusto ta magbiyahe ta kompleto ta sa documents ang preparation sa ara na gid, no. So wala ta sang pasahero nga i-entertain along the highway. Yang matakay sa highway. Kung point to point, so kung gusto nyo gid, may mga designated terminals na nga i-provide sang provincial government para nga dira magkuha ng mga pasahero. So, may mga tikang ng provincial government nga ipatigayon nun nga kami willing gid kami mag-comply. So, compliant kami sa tanan ng mga measures na ipatigayon sa provincial government para sa safety sa tanan. I see. Ma'am, kindly inform us kung mayroon ng giman development ini so that we can inform the public because ara kamo sa sa pag cater sa mga passenger and this is also of public concern sa mga gusto mag-travel. On that note, Ma'am Jade, thank you so much for the time. Keep safe. Good morning sa imo. Welcome, Aksyon Art, no? Kag mayang agaliwat sa imo mga kapdanan dira sa Aksyon Radio kag sa tanan nga mga maukod nga tagpalamati sa sini nga programa may ngaga sa liwat. Aksyon Hotline. Wala ton takon san ogid sugdan
no kay tisiling ni Gov, maistorya pa man to, amo na guro ang in-discuss nila. Kay daw, kung ang taon ta, good as approved naman, may green light na, nga pwede na sila kabiyahe, as long nga they have to comply sang gusto matabo sa province. Kalingbaw, ako lang ginalauman, hopefully, mangin truthful ang tanan, ang mga travelers, dapat mag-comply, kag tani hindi matabo bala, no, nga may ara sa magpalusot sang mga RT-PCR. Remember nga dito sa Boracay, natilawan na to, di kakita imuging piki ng RT-PCR test nila, nagka-travel, tinag-positive sila to, tos Boracay, dumduman nyo to. Aksyon Hotline. Ibasi kung may ara magidayada. Kag siguro dapat very well coordinated, may mga representative, like for example, ang province, nga mag-check gid sa authenticity of the documents nga ginadala sang tao. Because at the end of the day, hindi lang man ni concern sa province, pati Bacolod yo. Kaya ting terminal ari di sa aton within. Di karon ko may taga Cebu mag-abot di. No, they have to comply, number one, depende sa ila na purpose, no, kung maglagaw sila di, they have to bring all the documents, maparegister sila, may mga espas man gina-require ang government, pero tibag-o pa man lang na siya mo, no, nga sa isang pabaagi o kon requisitos. Ang aton lang, samtang ang gobyerno, samtang ang mga negosyante, nagapaninguha nga magkabangon, ang akon lang gid nga gina pangamuyo, ang akon lang gid ya nga gina expect nga hopefully hindi magdala ini sang problema for the province and city of Bacolod. Kung anong ginapatuman nga dapat nga regulasyon sundon. Kung ano ang dapat requirements nga padayon gina-insist sang LGU sa Negros and Bacolod dapat sundon. Kag dapat initanan, mabinantayon kita. Because at the end of the day, mabudayan ka na. No, kapin pagid karon kon point to tuod, pero kung may mga i-allow da, i-determine ang province, nga amo ni siya nga point to manaog, pwede ito ko panaog pasayro, pwede makapasaka pasayro. Ang contact tracing niya mo mabudlay kon kinanglan distriktohon giniguro. Aksyon Hotline. Tigaling inasya white na may baluan. Saan umaga-umpisa ang biyahe? It depends upon the development sang ila sini pagsugilanon. Ti asto naman kung pilang plete, depende na ang pagdeterminar sa taga LTFRB. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo.
Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangan? Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi,
Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahinan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kahitangan. Responsable at ang balita, kagayod na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang aksyon Sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:57 na. Padayon kita diri sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon Aksyon Hotline upod sa inyo alagad Aksyon Art Tayhopon. Oy, good morning galia. May lang nga pagmonitor sa kay
Philip Laurente. No, ara man si Ophelia Galero RC, si Mary Grace Kanya, si paring Jerry Chupoy Magbanwa, alias Lee Pong. Ara siya ka-monitor sa Macau, China, si Elma Lusok Polidario. Tita Elma, good morning. Kag Major Paterno Turalba, retired. No? Gamonitor na sila always. Salamat gid sa inyo. Mo ng consolation naton sa radio kung magpaybalo ka mo nga nagamonitor ka mo da. No? Ang importante lang aton ayo i-share kag kuan gid nga aton program no i-like kay para nga at least damo man ang makasunod pa. Si Jobal Trinidad, good morning man. Gamonitor kami dia sa Rising City of the South. Greetings to all your viewers and listeners. Elizabeth Malaka Gamala, good morning madam. Arapan si Father Roy Christian Hisulgon nga gamonitor, thank you for listening. Kag Pilton Lipora, greet ko lang sila Sharon, Mary Grace, Ryan, Lulit, gamonitor sila sa Pasay City. Ma'am Vanessa Mayo, happy St. Patrick's Day, halin sa Minnesota, USA. Virgie Olpinda, good morning man. Singak sunod, good morning, monitor from Silin Homes. Ara si Giselle Sigunla, oy, regards lang gali may lang ang pag-monitor da. Si classmate ko, kumusta na? Ismael Maing Sigunla. Regards lang ko sa iya, madam. And ginagreet niya, happy 51st birthday sa brother-in-law ko, Romel Vergara, dira sa Bakyas, Mansilingan. Maria Victoria Paredes Ngo, Rosella Grandia, good morning, watching from Hong Kong. Salamat. No, ang iyang mother kag father dira sa Talakdan ginatamyaw man. No? Ninday Rosella Grandia. Wenbert ang Severino, monitor kami di samtang gapanglaba. Gapangbala. Panglaba niya. Si Mama Galuto, pamahaw namon, stay safe, always Aksyon Art. Solid Aksyon Radio, gid kami. Thank you. Chris Query Paul Javier Tanatan, Anisito Ara Habana. Morning man sa Habana, Victoria City. Michael Singo Lamayin. Christine Minies Villalobos, tanan ko nga Energy Fans Club, good morning. Taga Pandanon, Morsia siya. STDSB. Maya Jean Deliera from Bago City, shout out naman po Aksyon Art. Ambrosio de Vera Deliera, papa ko po siya. Okay Maritzo Gonzaga, Jose Gerson Lapinig Junio, siling niya from LLP Building Office with my office mates, Roda, Angelo, Rachel, and Merlita. Salamat. Dizon Jean Marie Tirol. Ari kaming monitor sa Canlaon City. Happy Fiesta gali Canlaon City. Bao, muning masubo yang akwan. Masubo nga fiesta kay ati ang mga gatherings hindi pwede bla. Martin Aliling sa Imos, Cavite, good morning. Araman si Neri Main, happy 77th birthday sa tiya ko Rosalinda Ilicanal, Sumungadlao. Alex Fuentes, Erwin D.B. Gonzales sa Maaw, thank you gid. Randy Archaga Santisas, mayong buntag Sir Art, watching from Manila, mayong buntag man. Guillermo Clarito, niya may agad sa imo programa upod ang bugos nga puwer sa Sumberge Buenavista, Gibong, Pontevedra. Sa pamilya Katigi Saludares, Nabor, Mugar, Ruho, Lintihas, Trinidad. No? Torco Jongko, ang gwapo sang Isabela. Good morning, pare. Hidlaw na ko magigop siya ng kanding, tubala pa rin pakaon mo sa akon sa Murcia. Kita upo ni Aksyon Boy. Abi one time, abi kun bukas na ito. Hapita kami ni kagpakaon na liwat to paring Turko ay. Si paring Turko Jongko dira sa may Isabela. Francisco Guangco, Lito Dayap, Athea Kim Iriman, Rofi Libran, Gamonitor Man, Pili Morales Cuello Aliesa, Erlinday Giroy Imalay, Sherilyn Oro Javier, Homa Lumina, Miki Silis Flores, Bia Jonathan, si Mr. Pudding. Nami ka po ng live ito. Dumunog tayo sapatos itong ina-interview niya. Bia Jonathan, dasun lang ko ma-order sa itong ito mo lang akuan, face mask. Thank you, gida. Alex Montisa, sir, good morning man.
Open na ang border between Occidental kag Oriental side, probinsya sa Negros. Sir, kumusta yan ang mga requirements sa mga commuters natin, Sir Art? Nga sumalakay sa series bus. Oriental before magka-onboard, Sir Art. At kinahanglan may ara tanawon tani kung ano ginang guidelines, kung ano ginang i-require. No? Aside sa RT-PCR test, when negative result, kag travel authorities still gina-honored pang rapid test. Ibaloon talang na, sir, kaway pa manigin may siling kay na ni Gupti, may istoryan na pamani, no? Huwag kita kabalong feedback sini kay attorney sa Ray Frando Diaz. I-check na lang na, monitoron nyo lang palihog, Sir Alex, ha? Good morning, nanimag-o sa pagsaka panaog sang kaso bahin sa COVID, Sir Art, basi na sobrahan lang taga-kumpiyansa kay tungod may vaccine na. Tuna. Alan Supibaw! Sa akon amigo, no? Thank you gid naligad sa pag-provide mo sang salakyan, no? Kay bro Alan Supi, my good friend, good morning, regards nila sa imo sining ka-team. Amo niyang tanda tumiro, ya. Roy, Lay Gay Villares at Chibar, good morning man kay Cathy Ver. Thank you for listening. Sa Iloan ko lang Bacolod City, kundi damo tong cases, pero pakaroon lang ang update kay Ma'am M. Ang or Dr. Chris Rungon sa extraction team and the rest sa contact tracers ko na nung nag-update to kay 25 kahapon, way pa 8 o'clock sa gabi. Siling ko ba sinadugangan pa bla? Sa regular nga session, sang SP, kundi kahapon ng regular session nila, may gin-approve nga budget allocation at the tune of 130 million pesos kundi ko magsala. Tiway mapunggan sang Lone Ranger sa konsiho. Nagaisahan nun ni siya mo. Si Councilor Wilson John Gamboa Jr. Kay majority rule, kag amo nang ginaprubahan, kalang kinuga reklamo to siya. Siling yati nano ini. Kag ma-update ko siya, kay amo ning konsihal man nagligad, nga nagpangayo, nag-request sa DPWH kag City Engineers Office sang report bala parte sa binuhuay sa kasada nga ginhimo sungkaan nadong latest sadto may report gimanabaton ang talatapan niya ang SP may gin-submit gid man pag-insindi ko daw DPWH lang pero ang City Engineers Office to way kunong ka-submit siya. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Wilson John Gamboa Jr. Sir Councilor, good morning. Sir Art, mayong aga ha? Kag sa tanan-tanan nga nagapamati mayong aga. Dali na lang, countdown ta October na ho. Nasun pa. Okay, layo pa kayo. Layo pa kay siling damo bing interesado mangkot dati ano si Councilor John kay ang bala to tatlom lang na pilian niya. Liko bot why ko ka pa magkot siya? Apat. Ang isa ya nga mapuway ka. Ati ang amo nang ikapat nga option. Ang pahuway malibig absent na amo na sa isa ka option na nga entertainer ni Councilor Gamboa. Ate sige. Sige. So anyway, sir, kapon ito gin-approve to, ang 130 million, pero kay kagabi, sa report ni Aksyon Dale, hindi gid masyado na tagan tempo, kay gamay limited lang nabilin ko nga oras. Kagdog question ka to kapon, nga sir? Okay. Sir Art, why ko ya ginabalabadan ang among request, karoon ko ni. Kaya itong nga ara kita subong sa tinatawag na state of emergency. Ang aton ng mga LGUs, sa local chief executive, tinatagaan din man niya, pina-authorize din man niya siling sa mga aton na pangingin at na mag-realign sa aton na mga local funds para sa back-up sa COVID-19 pandemic. Okay? Kag isa sila nga ginahambal nila nga pwede madugangan sang LGU ang ilang mga respective personnel sa pag-hire sang dugang pag-lead ng mga health workers unagid. Okay, kita sa health critical situation mo so silong sa aton bayanin at ang lagitan nagahambal nga pwede. Kadua,
Hindi man kamo gani siling sang amo nga lagi na magdutang temporary jobs. Temporaryong pag-hire sa mga job orders labi na gid sa mga marginalized at mga hard-hit na mga sektor. No? And so therefore, muning nakawag bala nato na Task for Work program. Tiga kuan man namo nagabulig man na siling nila sanyog sa aton ekonomiya. Paghatag obra sa aton nga mga apektado nga mga nadulaan sang obra. Now, ang ginadibugan ko lang niya banwa kahapon nga pamangkot ko sa aton nga mga konsyales na ang sa 110 million nga ginpartinisir naton dugang api sa aton nga mga job orders. Una bes nga wala niya, ni isa ka 5, wala niya din kadaan ang City Health Office ta. Kaya mo sila isang una, banwa, Sir Art, ang nagareklamo nga tumang ka-duting, kagaming sa pundo, nga binatag nila sa among department. Wala yung tagaan na nila more than half. Sobra ka na tunga sa among pundo, ginatag nila sa opisina sa aton nga mayor. Hindi pamangkot ako. Why is that? Na wala niya gintagaan ang City Health Office. Why na ba sabat kapon, sir? Wala, ginsiling nila, natin-insakto na to siling nila, ang ginatag natin sa City Health Office, sa nagligat, sa atong lang appropriation ordinance for 2021. Okay. No? Kung siling nila, kung kinala na, pwede man niya kayo sa liwat sa aton si Dr. Eldwin Miraflor. Nagareklamo na gani ko sa nagligad siling ko sa ilang mga gani sa gani sa aton supplemental budget. Kaya ang supplemental budget, tingagin tagaan niya tanan-tanan halos ng mga departamento nga ay nga wala niya din tagaan ang City Health Office. So amoy na sir ang yung ko nga pamangkot sa ila. Okay. Ikaduha, siling ko okay. Aprobahan ni naton pero abi tagaan kita nila sang kwan sang inventory sang sini nga mga job orders siling ko. No nga lang kat anong tipo abi o kon trabaho. Okay. Ang ginatag nila naton sa ila, pila ang ginabaton nila. Sweldo abi. Why gid nila niya balaban wagin aprobahan na ako na ginpangabay sa ila. Yan normal ini kontani. Kibot silingon, may ginatago-tago sila. Amo man lang nga ako sir, ya question ako, puti bloka, pag ulang na itong ginaprubahan siling ko, 400 million plus, 429 million ang ginaprubahan naton budget sa siling na to duway pa gani katapos first quarter, ang sobra na to nga sinara na gadaan sa opisina ni Mayor, dugangan yung pag-idugang, siling ko, nga ang supplemental budget kita liwat. Wala pa galing natapos mo lang siya kahit ang first quarter ta. Okay. Ang ako niyang pagtanaw, gani, realignment na po gani, kaya nga, aging kuhaan nila, nakatipon sila kuno punto, sobra nga nakita nila, savings, isang nagligat na tuig, kag sa mga nagligat, na tuig. Okay. Kundi realignment pa. Kung bay ni away, nalakos na yan, gani nag-diskurso sila, to ako lang yan din pangabay sila, tagain na lang kami isang among detalyado, na inventories, tanan-tanan ng mga job orders. Kaya iti among din man dapat ang imunta mo. Siling ko, basi sa laye. Why did bala nila din pamatian ng din pangabay ta? Kayo na approve na sir, kayo do gaipit ang chimpo ko, do kada-kadasig na bigka time na to, no? Siling ko, tinano matabo sila after nga tingin-approve gid? Liyawan, tayaw naman sila. Malo ka ba no, ang ining job order siling ko, do ginimo nila political currency. Kamo, lapit ng eleksyon mo, tiyan mo ning siling ko na siguro nga nila pang-hire sa mga job orders. Na himuon na nila siling ko, hindi na porta, kundi obrang ipanagtag nila. May lusot nila sila. Galing sa pamulitika, hindi sa pagsapat, siyang ginatawag na ito nga medical health crisis. Kayo, wala gani ni sinto, dinatag nila sa City Health Office. Ang tanan-tanan, halo sa opisina yan nila. Hindi political, pamulitika, yung kwarta nga
usaron nila sa pamulitika nila. Aha. So Klaro anyway, kayo, Sir Art. Klaro kayo. Anyway, sundo namon ini pero sir, basi mahatagan mo kita update bisan jutay gila ano tong update sa mga ginapamangkot mo sa mga karsada nga ginabuhuan man? Tiging sulatan na yan sa DPWH ang duwa ka kontraktor sa tubangan at isang government center. Ginsulatan na nila si Mr. Enrique Rojas, ang si Miss Helen Edith Litan na dali-dalion kay duwa na nakatuig sila nila nga bungkal ukay kabutangan na nila sang mga nakakaigo nga mga safety. Ay, nautod siya. Idalion tan lang kay kadasig ka tempo tao. Ayos alas 9:12 may gagadra gali naga-monitor man karon nga aga si Kwanog. Ano ni siya kambaog ni Day? Kambaog Hila. Hila family. Barangay Canruma de la Cruz and Cabrera family sa Barangay Gargato si Juan and Alan Swangki. Aba, may maestro ko singuna nga Swangki, bro. Councilor, no, utod ng linya mo? Yes, sir. Pasinagyan ka man ng buho ka kontraktor? Ginsulatan na niya sa DPWH, ginagana niya ang warning. Si Mr. Enrique Rojas, si Helen Edith Litan. So, ang City Health Office, banway, ngayon lang yung ginapamungkal nila nga kantan sa aton nga mga dalan, disita sa Bacolod. Kung ibigay sila nagsabat sa aton nga resolusyon, ambot kung sa aton nila sa aton. Jesus! Okay, biskan din ka lang malito, ginapamungkal nila, ho. Sa tangan-tangan nga dalan, di lokal, ginapamungkal man nila. Why di sila sabat sa aton as natubtub si Bong? Bakalawig na, no? Lawig na kayo sa red, duwa na katuig ni. Ay, so, sige. So, anyway, tagay lang kita update siya na if in case ako may ara ka. Salamat, kid, Councilor, kay Chimpo ko, kapangilay na ng technician ko. Yes, sir. Salamat, kid, sir. Ay, ka sa Chimpo, din ang tagpo sa ato na. Salamat, kag may ngaga. May ngaga, kid. Sir Bong de la Paz, good morning, man. Thank you for listening. Aksyon Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala.
Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Kung anong bakuna... Kay Jing Britannia, dira sa may Barangay Concepcion, Talisay, good morning. Thank you for supporting Aksyon Radio Bacolod. Kay Ma'am Fukuda Eleanor, kay paring Ken Alunsagay, kay paring Paul sa Tokyo, Japan, good morning! Why, naku galing chimpo. Ang aton lang sininga panugyan sa inyo, ang reminder ta sa mga kaaksyon ta, dapat di nyo gid pagkalimtan, Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule sa 10 ka pesos lang. Ha, sa atong mga kaaksyon. Ato na pagpangalagan. Aksyon Art Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon